Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, January pa 18 nyi, shinˉ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 36, ka naˉ 26. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ leh dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Haˉ pui hk'e heh ve nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ yuˬ baˬ leh na yuˬ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ nyi awˬ haˉ shawˍ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ha pa liꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te shawˍ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Solar calendar tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇ nyi htaꞈ cuˇ leh awˬ nyi awˬ haˉ shawˍ ve teˇ maˬ leh awˬ hk'aw leh, lunar calendar tehꞈ k'oˆ ve ha pa ve, ha pa taˆ, ha pa yaꞈ ve, ha pa tawˍ ha pa cheˆ ve yaꞈ nyi leh awˬ nyi awˬ haˉ shawˍ ve chi ve nyiˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve awˬ hk'awꞈ lehˬ, chi hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ k'oˆ ve chi maˬ chi awˬ hk'aw leh, solar calendar k'oˆ mvuhˇ nyi htaꞈ cuˇ leh awˬ nyi awˬ haˉ shawˍ ve awˬ hk'aw lo, Gregorian ve awˬ nyi shawˍ ve htaꞈ cuˇ leh yehˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve a shawˍ k'o, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh 2026 hk'awꞈ January ha pa 18 nyi k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, mvuhˇ nyi htaꞈ cuˇ leh shawˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw mvuhˇ nyi htaꞈ cuˇ leh shawˍ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw leh teˇ hk'awꞈ k'o hk'aˬ nyiˇ nyi cawˬ le k'oˆ k'o, 365 nyi, 5 naˍ riˍ 48 miˬniꞈ leh 46 sehˉkaˆ cawˬ ve yoˬ. 365 nyi awˬ leuˉ a ciˉ cawˬ ve naˉ, ngaˇ a laˬ hk'e 6 naˍ riˍ paˇ paˇ awˬ leuˉ ve cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ ha pa cuˇ leh awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ shawˍ ve k'o, lunar calendar tehꞈ k'oˆ k'o, ha pa shawˍ ve yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ha pa taˆ ve, ha pa yaꞈ ve, ha pa tawˍ ve, ha pa cheˆ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 30 nyi cawˬ ve, 31 nyi cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a peu-eˬ 12 ha pa k'awꞈ shawˍ nyi k'o, teˇ ha pa ve chaw 29 nyi hkawehˇ shawˍ hpehꞈ ve naˉ le. Teˇ ha pa ve chaw 29 nyi hkawehˇ hk'e cawˬ ve pa taw, 12 ha pa shawˍ k'o awˬ hk'aw leh, 354 nyi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ve a le, ha pa htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'awꞈ shawˍ k'o, 354 nyi ceh tiˉ cawˬ ve, 11 nyi hk'e loˍ ve. Chi pa taw nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ shehˆ hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ k'o awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ shehˆ hk'awꞈ gaˬ la, ha pa teˇ maˬ k'awꞈ leuˉ la ve hk'e le k'ai laˇ ve le. Oˇ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ a, oˇ hk'e hpehꞈ a laˇ ve. Oˇ hk'e hpehꞈ a laˇ k'o, oˇ ve chaw ha pa awˬ leuˉ g'a k'awꞈ te keu ve naˉ, teˇ ha pa ve htaꞈ nyiˇ pawˆ g'a k'awꞈ te keu ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Chi hk'awꞈ k'o, chi 2026 hk'awꞈ k'o awˬ hk'aw leh, chi hpaꞈ naw, hpaꞈ naw k'oˆ ve k'o, hpaꞈ naw k'oˆ k'o teˇ ha pa cawˬ ve, hpaꞈ naw teˇ, hpaꞈ naw nyiˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Laˇ hoˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw nyi k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ mvuhˇ yeˬ nyiˇ te a law le. Maˇ k'o, ဝါဆို, ပထမဝါဆို, ဒုတိယဝါဆို chi awˬ hpaꞈ naw teˇ hpaꞈ naw nyiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e te g'a teꞈ jiˆ le k'o, mvuhˇ kaˆ lehˬ mvuhˇ kaˆ, mvuhˇ goˇ mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ goˇ mvuhˇ yeˬ chi caw chehˇ ve chi awˬ, 365 nyi awˬ hk'aw caw chehˇ ve chi awˬ, ha pa chi awˬ, ha pa chi awˬ maˇ biˇ a ve le. Ha pa chi 12 ha pa shawˍ kaꞈ 354 nyi ceh teˇ cawˬ 11 nyi hk'e ca loˍ ve pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, loˍ la ve chi a, awˬ nyi maˇ yuˬ jiˆ htehꞈ a k'o, ha pa awˬ leuˉ teˇ maˬ maˇ k'awꞈ keu a k'o, awˬ hk'awꞈ maˇ biˇ ve pa taw ngaˬ hui hehˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ ha pa awˬ leuˉ teˇ maˬ g'a k'awꞈ keu htehꞈ leh g'a g'aw ve maˇ kaꞈ, ha pa awˬ leuˉ teˇ maˬ keu leh g'aw a htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ ve chi hk'a ca ca hpehꞈ la ve le. Mvuhˇ kaˆ mvuhˇ goˇ mvuhˇ yeˬ k'oˆ ve chi caweh ca hpehꞈ la ve. Chi hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ chi awˬ hk'aw lo le, chi mvuhˇ yeˬ hpaꞈ naw, hpaꞈ naw teˇ pawˆ gaˬ k'o naˉ, hpaꞈ naw gaˬ k'o, nyiˇ ha pa hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui ha pa liꞈ yaꞈ nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o ponˬ laˬ ve 2025 hk'awꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ taˉ ve hk'awꞈ suhˉ nyi chi January 29 nyi. Oˇ hk'e yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ chi hk'awꞈ kaꞈ January 29 nyi maˇ gaˬ k'o, 365 nyi maˇ biˇ ve le. 365 nyi maˇ biˇ. 365 nyi maˇ biˇ leh loˍ a ve hk'e le hpehꞈ a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ hk'awꞈ suhˉ nyi tehꞈ shawˍ chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi tehꞈ shawˍ chehˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ moˍ ve ha pa liꞈ htaꞈ cuˇ a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ suhˉ nyi January teˇ nyi htaˇ kaꞈ hk'awꞈ caˉ ve teˇ moˍ cawˬ ve, chi teˇ hkui ve ha pa mvuhˇ hpe ve ha pa suhˉ taˆ la ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ caˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve, chi ve awˬ ma ma ve ha pa liꞈ k'o တပွတ်းတွဲလဆန်း 1 ရက် tehꞈ ngaˬ hui yehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui ve awˬ viˉ lonˉ k'o lo naˉ ne hehˆ paˍ chi January 18 nyi chi ve a htaꞈ hk'awꞈ suhˉ nyi maˇ shawˍ shawˍ te leh, laˬ tuˬ ve February 16 nyi peuˬ leh 17 nyi htehꞈ hk'awꞈ suhˉ nyi tehꞈ shawˍ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve k'o, shehˆ a hk'awꞈ chi ngaˇ nyi maˇ biˇ sheˍ kaꞈ hk'awꞈ suhˉ nyi shawˍ leh hk'awꞈ caˇ chehˇ-oˬ. Hehˆ paˍ k'o awˬ hk'aw leh February 17 nyi htehꞈ k'oˆ ve pa taw yawˇ hui chi 384 nyi gaˬ htaˇ hk'awꞈ g'a caˇ ve hpehꞈ ve. Oˇ awˬ nyi awˬ haˉ g'aw ve chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh hk'a lehˬ maˇ nyi k'o, teˇ kaˬ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ kaˬ k'o nyiˇ ceuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi htaꞈ cuˇ leh caˇ ve hk'awꞈ chi awˬ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ January 1 nyi k'o shehˆ a hk'awꞈ chi ngaˇ nyi biˇ ve pa taw leh, awˉ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o February 29 nyi ca cawehˬ ve peuˬ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a te jiˆ yuˬ chehˇ ve chi awˬ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ nyi pawˆ, awˉ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ nyi pawˆ leh awˬ hk'a leh, January, February 29 nyi ca cawehˬ ve. Oˇ k'o chi ve ngaˬ hui chi teˇ hkui hk'awꞈ caˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi tehꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui shawˍ chehˇ ve k'o, shehˆ a hk'awꞈ a nyi hk'awꞈ caˇ ve shawˍ k'o, shehˆ a hk'awꞈ chi ngaˇ nyi maˇ biˇ sheˍ k'oˆ yehˬ, 11 nyi loˍ sheˍ naˉ. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ nyi k'oˆ leh caˇ chehˇ ve laiˉ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw mvuhˇ nyi aꞈ caˇ ve hk'awꞈ teˇ k'o k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ, ha pa aꞈ caˇ ve hk'awꞈ k'o, shu shawˍ ve shu te ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ miˬ chi awˬ hk'aw leh ma ve ha pa liꞈ, တပွတ်းတွဲလဆန်း တရက် k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ suhˍ kuˇ yuˬ teh a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'awꞈ hk'e k'o hehˆ paˍ ve teˇ ha pa peu daꞈ ve, ngaˬ hui awˬ na mvuhˇ miˬ chehˇ ve, aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ chehˇ ve, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ lehˬ, February 17 nyi htaˇ hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ k'ai ve, teˇ hk'awꞈ zuh ve awˬ hk'oˆ yawˇ chi 384 nyi htaˇ hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve hpehꞈ la ve. K'o, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve chi, ha pa shawˍ ve k'o, cawˇ ve awˬ yanˇ ca k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ hkui mvuhˇ kaˆ ve kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ. Nyi ma Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve k'o, chi mvuhˇ kaˆ ve peuˬ cheˆ leh, mvuhˇ goˇ ve awˬ uˉ ma loꞈ la ve aꞈ caˇ ve. Chi pa taw mvuhˇ goˇ ve mvuhˇ haw ehˉ, mvuhˇ haw g'uˇ ehˉ, jeꞈ mui duiˬ ehˍ te hpuiˇ hpuiˇ te meuˆ ve le. Buˇ nyi veˆ tiˉ veˆ huiˍ oˬ naˉ, buˇ nyi veˆ huiˍ ve, buˇ nyi veˆ a tiˉ k'o cawˇ, huiˍ la huiˍ la chehˇ oˬ ve naˉ teˇ hpaˍ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ shawˍ ve k'o chi, mvuhˇ nyi aꞈ shawˍ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aˇ teˇ ca chehˇ leh, awˬ shehˆ awˬ hk'awꞈ htaˇ teˇ nyi htehˍ ve kaꞈ, ha pa aꞈ shawˍ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ chi, 30 nyi cawˬ ve, 28 nyi cawˬ ve, 31 nyi cawˬ ve, chi pa taw leh g'a jiˆ yuˬ ve pa taw, ha pa kaꞈ le, teˇ nyi hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o teˇ ha pa g'a k'awꞈ te htehˍ ve hk'e le hpehꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui hehˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa hk'awꞈ caˇ ve chi awˬ yanˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi aꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve le, chi beuꞈ caˇ ve maˇ cawˇ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ naˉ. Shehˆ hk'awꞈ g'a caˇ tuˬ ve Laˇ huˍ January teˇ pawˆ caˇ, teˇ nyi htaˇ teˇ pawˆ caˇ, chi teˇ hkui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ ve hk'awꞈ k'oˆ leh 18 nyi teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ k'o g'a, a mawˬ a hehˆ paˍ hk'awꞈ htaˇ g'a k'o g'a hk'awꞈ teˇ pawˆ caˇ tuˬ ve Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hk'awꞈ ve shehˆ hk'awꞈ caˇ ve hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ hpaˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ a caˉ daꞈ leh zuh lehˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ chehˇ ve hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ, hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ hk'awꞈ zuh leh caˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ chaw mawˇ co-e htaˇ ve g'a k'oˆ k'o, muiˬ tcuhˉ vaˇ tcuhˉ fuiˍ ve, hk'awꞈ caˇ ha caˇ peuˬ la k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ yanˇ ca loꞈ-e ve k'o awˬ hk'aw leh, mvuhˇ kaˆ peuˬ leh mvuhˇ goˇ ve awˬ uˉ loꞈ la ve k'o, yanˇ chi awˬ hk'a co-e hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ k'oˆ gaˇ le, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh maˇ g'awˬ daꞈ gaˇ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, oˇ ve htaꞈ g'a k'oˆ k'o, k'oˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ zuh leh hk'awꞈ caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ moˍ lonˉ shawˍ laˇ ve htaꞈ ca k'o, awˬ moˍ lonˉ geh teˇ geh hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ naˉ, awˬ moˍ yaꞈ-e k'o kaꞈ hk'a peu-eˬ yaꞈ-e ve yoˬ naˉ, awˬ moˍ cawˇ k'o hk'a peu-eˬ cawˇ-e ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ g'a piˇ gaˇ ve chi hk'awꞈ caˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nyi ma awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ suhˉ cawˬ htaˇ hk'awꞈ suhˉ k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ cawˬ leh awˬ bon cawˬ tuˬ ve pa taw, ngaˬ awˬ lawn awˇ ngaˇ maˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ suhˉ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yeˍsaˍceˍlaˆ leh ka naˉ 36, ka naˉ 26 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ leh dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Haˉ pui hk'e heh ve nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ yuˬ baˬ leh, na yuˬ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'o, nyi ma awˬ suhˉ pa, nyi ma awˬ suhˉ pa k'oˆ htaˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui pa g'a ve laˇ k'oˆ ve na nyi tuˬ cawˬ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma ngaˬ hui pa maˇ g'a pa taw G'uiˬsha yawˇ pa laˇ k'oˆ chehˇ ve le. Nyi ma awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ tuˬ ve, haˉ pui hk'e heh ve nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ yuˬ baˬ leh na yuˬ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ k'oˆ ve, awˬ shaˍ ve nyi ma piˇ laˇ k'oˆ ve, Chaw yaˇ te maˇ g'a, G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a ve, tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 12, ka naˉ 31, 32 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chi Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve nyi ma htaꞈ pa piˇ leh, Moˉseˍ-oˬ, Aˍronˍ, nawˬ hui chaw teˇ hpaˍ haˉ kuiˬ leh haˉ tawˆ e loˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'aꞈ k'ai, ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ laˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh tawˆ e tcuh ve. Maˇ heˆ k'o Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ nyi ma heh jaˇ ve, maˇ tawˆ e tcuh, yawˇ yaˇ sha ve te leh G'uiˬsha nyi ma pa piˇ-a leh g'a tawˆ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ leh, Chiˇ mvuh liꞈ 51 awˬ tawehˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ pa laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh nyi ma awˬ suhˉ pa yuˬ tuˬ loˍ ve. Tawˇ naˉ ve liꞈ 21 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ hk'aoꞈ yaꞈ e tcuh gaˇ k'o, chawꞈ yaꞈ e tcuh g'a ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw yaˇ ve nyi ma kaꞈ yawˇ pa piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, nyi ma awˬ suhˉ pa tuˬ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ g'a, G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ Luˇdiˇ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve nyi ma htaꞈ pa piˇ lawˬ leh, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ bon maˍ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, nyi ma awˬ suhˉ pa, nyi ma awˬ suhˉ pa k'oˆ ve chi a shu hk'aw pa tuˬ cuˇ caˇ chehˇ ve te maˇ g'a mehˍ. G'uiˬsha pa laˇ htaˇ hehꞈ pa g'a ve pa taw, nyi ma awˬ suhˉ pa laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi hk'a lehˬ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ suhˉ pa ve geh teˇ geh aˬ htoꞈ ma ve loˍ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, nyi ma awˬ suhˉ chi pa laˇ g'a ve. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ pa laˇ maˇ g'a. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ-oˬ k'oˆ ve le. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh a shu G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, nyi ma maˇ pa g'a le. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve chi awˬ nyi hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o awˬ hk'aw leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ pa laˇ g'a ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ pa laˇ maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ pa laˇ g'a ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve chaw lehˬ hk'aˬ hk'e te leh biˇ ve chaw, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ pon gu taˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu lehˬ maˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve chi hk'a peu-eˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, k'awꞈ daꞈ la tuˬ te laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ suhˉ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, nyi ma awˬ suhˉ pa htaˇ hehꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ g'a ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 5 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve, awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, nyi ma pa ve geh teˇ geh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ suhˉ k'oˆ ve chi nyi ma pa htaˇ hehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, awˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ leh, ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha dawˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ gaˇ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha gu laˇ pa laˇ ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 13, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ biˇ ve hk'e le biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ ve chaw ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ pa taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ maˇ pa k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Awˬ suhˉ hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma pa tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ pa laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh, nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˆ k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ponˬ k'ai leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ moˍ hk'aw lo cuˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'awꞈ suhˉ nyi tehꞈ shawˍ leh, hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo haꞈ yuˬ tuˬ gu chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hpehꞈ ve hk'e, daꞈ kehˬ ve bon nyi shinˉ nyi kaꞈ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ-oˆ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ nawˬ hui tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw ha tehˬ cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw laˇ g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ hui htaꞈ yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ leh, bon chiˇ mvuh chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve, lawˬ hkawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ leh, daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shi la ve awˬ yanˇ taˍ leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, yaˇ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ nyi hk'a biˇ piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na-e la ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw k'o dawˇ sha la ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ biˇ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ k'ai tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ teˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Hk'aw piˇ pon leh hk'aw suhˍ hk'aw gaˬ la peuˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ yaˇ g'uˇ suhˍ kuiˬ tcuh hpehꞈ leh, yaˇ htaꞈ co co aˬ miˍ cawˬ piˇ. Ha pehˍ yaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh yaˇ, yawˇ miˇ uiˍ ve, yaˇ aˬ miˇ uiˍ ve, yaˇ lehˬ chiˇ mvuh kuiˬ ve, yaˇ mawˇ G'uiˬsha yoˬ. Yaˇ hk'e ve G'uiˬsha, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Shehˍ g'aˇ teˇ g'aˇ te, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh co co awˬ miˇ cawˬ piˇ-oˬ. Yawˇ lehˬ teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ shehˍ yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw, chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˬ, chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Yawˇ ve bon htaꞈ dawˇ nawˬ leh, yawˇ g'uˇ suhˍ kuiˬ tcuh pehˍ-oˬ. Hk'aw awˬ suhˍ hk'aw ngaˬ hui gaˬ la peuˬ, gaˬ la peuˬ.